U rhakelie, Jisu za nu peteko kelhou lashü mu kenei nu nieko pete zelieyawe. Keze di kerüsuo mhathoko sedelietuo. Keze tsali kenie chütuo mu pete keze sie thalie di tsali hanie keze keli pie Niepuu tsheshütuo me. Niepuu Jisu u ya pieyakecü tsali, Dieliekevi Tsalida nu tsali khu 417. Pete keze sie thalietuo me. Niepuu Jisu ketho ki kezha cü, puo u ngumezhie phi si tuoya zo, nousuo kere u ki vor zo shierei, Jisu mha ki puorei u khawa lho. Niepuu Jisu u ya pieya, puo teisonhie u rükhie se tuoya. U Niepuu ki kezha cü zo, puo u kehoupuorei rüphiya zo. We Jisu siemedzi ro sota lo, puo keko la u chü pekolieya. Mia u pese rei puo u zhapuya. Jisu mha ki puorei u khawa lho. Niepuu Jisu u ya pieya, puo teisonhie u rükhie se tuoya. U Niepuu ki kezha cü zo, puo u kehoupuorei rüphiya zo. U kelakelieu u khruohiya, puo n kela rei lie nyü sita zo. No puo pele di puo die zelie ro, Jisu puo tuo n kelalie zotuo. Niepuu Jisu u ya pieya, puo teisonhie u rükhie se tuoya. U Niepuu ki kezha cü zo, puo u kehoupuorei rüphiya zo. Tsali khu 10. Kijü hau nu themia nu kemezhie pie zhütha zo, mu kephoumamia kijü ketsü chütuota. keze kecha chülietuo. Jihova kekhrie rüdi rüli kemo, mhakipuorei jütaya mo. Puo u ngukemezhie puo thela jü. Süko teisodu kesa si baya, n kedietho zha zalie. Kepenuopfü, hie n tsheya. No hie ze si tuoyakezha hako la hie kethezie pie n tsüya we. N dusü nu zieko la hie kethezie pie n tsüya. N za bu zapuzayie chüliecie. Siro no teisozha kesa puotei kevi, siro kehouchie hau rei rhüpie hie tsüshü di nu, hie bu vor kehou kengu keba hako la hie kethezie pete pie n tsüshüya we, n za bu zapuzayie chüliecie, thetshe therhu pete khapie n tsüya we. Tsiedo kehouchie hau nu, u mese seshüketuoko no mia puopuo zhü no n thuo japie tsüshü mu no uko seshüliekelie chüliecie. A Niepuu, no hieko nu chüpie hieko bu n die si saliecie. Hieko nie chüpie hieko bu n die si tuoliecie. Mu chü ze si tuoliecie. Hieko n pfhe sishünyü ba zo, n medo zenyü ba zo. Teigei Ruopfü hieko nu chüpie pezieshücie. Puo Jihova, n pezie we, no puotei kevi hau nu no ja pekreipie hie mia puopuo tsü tsücie di Jisu za nu chashüya we. Amen. zapu tsali kezivi tsüko la kethezie khapie Ukepenuopfü tsüyawe. Tsiedo kecha, Viseyie Mese krüta chükeshü derei puo shürho puo thachü zaketa la a puo sünu se shütuo zhie. Uko chü silie kezha kemhie di, tsiedo seyie puo la cha latuo mu sü North Korea la chatuo. North Korea seyie sü uko mia pete si phre ke, puo dze si seyakezha seyie puo zo. A hakia nu kediu puo dze va cha zashü di uko kechachako kezalie di se chakelie chülietuo we. North Korea se Hermit Kingdom idi puya si. Uthuo uko se pekreiyakezha seyie puo, sie, mu uko themia kijüu ze kepfhesi mu keperokecü khayakecü puya. Sorkari liro u themia kelhou rhiu kekhaya mu pekhre seyakecü puo. Kekreimia u themiako kelhou zo siyakecü, si petsayakecü seyie puo. North Korea puo themiako va chüketuo la, seyie kekreimia merü mu seyie kekreimia thuo uko mehokecü chüyakecü puya. Derei sünu UN-e kecütsa kezakecü mu shürho cako food and healthcareko la khakeshükecü süko sürei chü se di chüyakecü pu. North Korea liro mia pechü mu u themia tepie pechü penyü siro, mia mhodzü nunu dukhrikecü süko rei chü phiya si. Süsierei uko political mu prisonersko mia la kenie khapie kebako la North Korea sorkari pejokecü chüyakecü pu. Tsiedo kinu North Korea thedzeko la par keba puo liro, uko January khrü zocü va 6, hau misicie missileko cie lashü si, mu February zha 4 nhie nu sede di China nunu Olympic sede latatuo si, mu hau siu missile chükecü, ciekecü krakuotaketuo pu ba. Uko missile ciekecüu hau la South Korea, Japan mu US u nei mokecü chü ba. Hai phi voro Koreamia donu terhü sürei pesiewaliekevi süsü rei pu ba. Süla uko cie kecha ca kro puo kezalie di se chalietuo mu, kecha ca die ba süla, kezalie di se chakelie süsü chülietuo we. A zatsatie kebako bu nu liro, kecha ca puo Koreamia donu keze kevi mu khrukhre kecüu balieketuo la chatuo. Ukepenuopfü kinu kevor mhasi bu seyie seko seshüketuo mu krütako mu North Koreako gei balieketuo la chatuo. A va puo sa pushütuo, Koreamia donu keze kevi mu khrukhre kecüu balieketuo la chatuo. Ukepenuopfü kinu kevor mha si bu seyieu gei, seyie seko gei balieko mu krütako mu North Koreako geinu, uko bu mhasi se di u themia seyieu chathalieketuo la chatuo. Süsie, ro hatsatie khie mecuo nu kenieu liro, kerükrietho Kepenuopfü bu seyie hau kemezhie thor keba nunu süphrashüketuo la chatuo. Süsie mecuo phier di hanu kebau bu nu liro, kecha ca seu, kehou bu süge sihie mu kepechü donu rei rüsie rünyie mo di balieketuo la chatuo. Süsie phi di thelau mu kho peso gei kebako bu, ketho bu dilie mu ketho kemo kemeda hako nunu uko süphrashüketuo la, Ukepenuopfü ki chakecü chülietuo we. Tsie keze di puotei selie rei vite. Kekhrie n chükepfü kemesatho Niepuu Jihova, hieko tsiedo North Korea hau se di n mhodzü nu vorya. No ngumezhie di japie North Korea seyie hau tsücie. Thie seyie hau Niepuu Jihova, n khrü keprei do si mo, n rüzhüpfü kelie do si mo, sidi kelhou hau nu lhou khrükhrelie si mo di, kehou keruo chü, mia bu uko la kemezhiekecü, mia bu uko la thenou suokecü, u themia, u seyie pechü penyükecü, lhou kethegolie mokecü, u themiako bu sikecü chü ba le. No thie Niepuu North Korea seyie se keba krütau shierei no japie puo tsüshü, puo bu sidi Niepuu kekhrie mhi kekhrie melou se di puo seyie talieketuo kekhrie süko sü khapie puo melou mhi nu shüshücie. Siro no japie se tsiedo ngumezhie di Niepuu North Korea nu Niepuu seyie Niepuu Jihova, USA shierei, North Korea shierei, Japan shierei, no hako nu shüshücie. Sidi themia hako nu krütako bu zo shierei kikemhie di Niepuu seyie hau khruohilie morosuo shi, no süsü chako rei khrükemeyie sü khruohishü di, u bu nu Niepuu seyie hau sütapie, kevi cha nu vorlieketuo mhasi mhale khapie uko tsücie. Siro Niepuu no uko kemezhie di lhou bayakezha, uko nu tsopfhü di lhou bayakezha, mu red thor keba hanu no uko süphra süphripie, uko bu nu Niepuu Jihova rü di lhou lakelie cha süsü pie uko pengu lashü, uko süphrapie uko bu n kekhrie nu la vorkelie chücie. Kepelemiako, liethomiako, kehouko, Niepuu süko sü bu kemezhie kezhü donu shierei, uko kepeleu se kemeti mu uko kepeleu se kethepfu di, Niepuu n khremerü ba zolie, mu Niepuu kemichie donu shierei n dieliekeviu pie za ba zolieketuo kekuo khapie uko tsücie. Niepuu cie kemichie donu rei huomia u rhie chü di n lie chüzhütuo mu, no kethepfu ruopfü rei pie süko tsüshü, kekuo kesa rei pie süko tsüshü, mu Niepuu uko bu sidi n medo keviu se, krütatuo kezhü, tecutatuo kezhüko rei meza lakelie chüshücie. Mu Niepuu Jihova no seyie hau, Niepuu Jihova, u zie mho rei khapie uko pengushü di, uko bu no rheiketuo Kepenuopfü, no sie kelakelie cha kekrei puorei tuo mo, no kediko mho kediu mu Niepuuko mho Niepuu zo kecü, n silieketuo kekuo süsü pie uko pengushücie. Hieko tsiedo Niepuu Jihova North Korea hau ha se vor di, seyie hau se la vor di mhodzü nu shüshüte. No hieko kenourhei di chakeshü ze di, hieko kecha rünyü shüketa pele di kethezie pie n tsüshüya we, Jisu za nu chashü we. Amen. Uko kecha ca kekrei puo sa se chalietuo. Tsiedo ki, hau COVID positiveko kra se ba mu süsü ze di u kehou nu rei mia kekra süsü positive bakecü ba. Mu u krütamiako, uko liethomia kro puorei süsü ba süla, uko la chakelie süsü chülie nyü. Mu uko pastor Visato shierei rüzapfü ba si süla puo mu puo kikru la rei chashü, Nino mu puo kikru la rei chashü, Jason mu puo kikru la rei chashü, süsie kechükenyümia cieki positive bakecüko pete la rei chakelie süsü chülietuo, süsie doctorsko, nursesko la rei chashütuo, uko frontline nu kethako kemezhie se di mhachüzhüya süla, Ukepenuopfü bu kekuo khapie uko tsükeshü chüliecie kecü se di uko chashütuo. Siro ca kekreiu liro, pastor tsiedo Niepuu die se nko ze keza lashütuo. Niepuu bu puo se di, puo bu pu nu di puo rüchükeshüko, puo bu se pushülieketuo kekuo süsü rei chapie puo tsüshü mu, uko kerünyümia chü perhei lakelie, u ruopfü chü perhei lakelie süsü chülieketuo la, uko keze di kecha ca kenie hau se di cha lalietuo we. Kemesatho kekhrietho Niepuu Jihova, no tsiedo japie se ngumezhie di, suo chü mu nyü di bakecüko Niepuu no japie tsücie. Thie kesuo kechükenyümia kekra u pie re mesi di kechükemesi pfükezhüko rei khapie n peleya. Mu hieko cie Niepuu COVID mekapfü kebako rei se mhodzü nu vorya. Ketsa kechiemia, ketsa kelamiako rei se mhodzü nu vorya. Niepuu thie themia kijüu ze lhoukezhü tei hanu thesa thepe mekapfü kebako, no japie tsüshü di süko chü keshürhoshücie, süko chü pevishücie, süko bu viliecie, u bu u ki vorkecü kechü chü thesa hau u ki bata di u nou kehou keruo chü u nou tsopfüketa chü hiecie. Derei Niepuu no kethepfu rei khapie u tsü, u se keba daruko mhorei ja shü, sidi u bu se di u chü morei chü kemeti keshürholie mu u kekuo rei chü peneilie di la vorketuo nu vi shürho di no u chü keshürho u se shükeshü u se n zapu chücie. Huomia kechü kemesi rei pfü di kemezhie ba, Niepuu no süko sürei ze balie, japie süko rei tsüshü, u kechü kenyü kere süko rei no mhapuorei chülie kelho ba mo kecü pele di n khremerülie mu Niepuu no u khruohishü di u bu vi laliecie di chaya. No n keshürho dzieu chapie chü mu nyü keba, kechü kere pfü keba peteko rei nyü sü bie lashüliecie. Sidi Niepuu Jihova u bu n geinu rüliliecie. Siro no tsiedo japie se Niepuu Jihova hieko kehou nu, Niepuu Neino, Pastor Neino mu puo kikru shierei, Pastor Sato mu puo kikru shierei, siro Pastor Jese mu puo kikru shierei, uko khapie n pele kesa lashü, uko pie n kekuo dzie nu shüya we. No n ruopfü bu uko ze balie, n ruopfü bu uko chü pekuoshülie, sidi Niepuu bu vilie shürho lalie di la vor di, n zhapu lietho nu Niepuu Jihova, u mese, u pele pie, no petho seketuo chü di n zhapu chü la volieketuo theja khashücie. Niepuu siro no tsiedo japie ketsa kelamia, ketsa kechiemiako rei tsücie. Kekhrie Niepuu ketsa kechiemiako teikesi tei hau nu, kemezhiekecü u pie re mesi di, hielie re kecü rei ba mo kishi, no uko keyau mu uko kekuo chüliecie, uko bu sükhrie sühie kelie kekuo rei khapie uko tsücie, sidi u nei ba di n geinu kerüli se di, no vorkecü nhie u nei sie di n ze keselieketuo theja pie uko tsücie. Thie Niepuu no tsie, pastor shierei se n mhodzü nu shüya, hieko pastor kelhou la rei kethezie khapie n tsüya we, no tsiedo puo n die pie kezashüketuo nu, Niepuu no puo kekuo chülie, no puo keyau chülie, no puo se di puo kenhelie di, puo bu no puo kijü puo pie no puo nou süshü di puo bu n nuonuoko va chüshütuo vor ba shi, puo kese pfü vor keba hanu no puo chü pekuo pie puo bu putuo kecüko puo ketheta mo di, n ruopfü bu puo seshü di puo bu n zhapu chüshüliecie, no puo se di n zhapu chükeshü geinu, hieko kerünyümia bu rei rünyü di, Niepuu theja ngulie, hieko ruopfü mhie rei chü petuolie, ho ruopfü kelhou rei chü perhei lakelie chüshücie, no hieko n rüsuo vorkelieko la n pezie mu cierei chü di n die rünyü mu n rüsuo sa voketuo peteko nu, no hieko ze baliecie, n kemesa ruopfü hieko donu bakecü la kethezie mu ketse pie n tsüshü di Jisu Khrista a kelakelieu za nu mhako peteko chashü we. Amen. Nuo pete pezie. Uko tsiedo keze di nu ketho die, ketherü di ketho die phrülaketuo liro, Tsaliko 119, 145 nunu vo 52 ketso ketherü di phrü votuo. Therie nu a phrüshütuo, 145. Puo lha liro, 614. Hi Jihova, a nou pete se n kieya, a pfhe khoshücie, no rhükelie zoko a ze zotuo. N ki chaya, a kelaliecie, no khakeshü zoko a medzilietuo. Teiso mhodzü sie a khruohishü, nu n ki siashü, a n die nu a kemerü khashü. A teiziza pete ze mo tsozhü, no phrakeshü dieu medotuo di. Hi Jihova, n kekhrie rüdi rüliya kemo ki ze, a pfhe rünyüshücie, n ketho cau ki ze, a chü perheishücie. Kesuo pie a pethükecüko menuo vorzhie, uko n zo ze kepecie setuo. Sirei hi Jihova, no penuo ba zo, mu n diekhakeshüko pete ketho zo. No khakeshü zoko kechachie la chükeshü a thiedzütho siliete. Tsüketso Niepuu bu japie puo die tsüko mhoshülie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se vorkeba pete kelhou shü mu zekelie chüya. Nie kitiekinunu, kerüsuo tei hau nu, keze kekrothokeba, nie chünie ba nu kekrothokeba pete rei kelhou shü mu zekelie chüya we, Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Uko u kiya chülie, yasamia rei vor uko donu ba, süla u zekelie süsü rei chütuo we, japu ngulie mu Viazonuo, unie ndunhie ki unie kiya chülie. Tsiedo vor di keze kepekro ba, nie va puo sie thashü di mechü bu nie ngushü di nie zekelie chülieta me. Japu mu Viazonuo. Tsiedo süta mu bata ler vite. Lakipuo themia ngu tso mo di, yasamia vor zü zelie moketa sikecü rei nyi ba süla, nieko bu siketako le kekro hiecie kecü sürei pie se pesishüya. Uko School of Biblical Foundation idi teicie kepra program puo ta zhüya, mu süsü se di kepesi vor, doyo puo kepesi ba mote, derei information petakeshü süko sü ngu ba mecie, mu tsie thie rei sidi February zha 12 nhie, sidi sede latatuo. Süla nie kehoupuo bu rei program hauha School of Biblical Foundation hau nu register chülie di, course hauha chüliecie kecü sürei encourage chüshü nyüya we. Thekhrü puo nu va puo ya. Mu uko February zha 12 nhie module kerieu sedetatuo. Süla nie attend chü nu liro, nie za pie staffko kehoupuorei tsüshü rei vi morei uko groupko nunu rei kepfhesilie vi ho kecü se kezashüya. Uko tsiedo mhatho kemeyie puo ba, mu die kepu teiu shierei, sünia kemethu di se kesa vokecü, kekhie di se vokecü sikecü chülie nyü ba we. Teicie mha kenie ba, puo liro, uko teicie kepra, teicie therie ki, committee kekreikecü, board kekreikecü, keze kehou nu, lietho nu kekhruohi bayakecüko, süko la chakecü chülielie siya. Mu süu puo, tsiedo süu sü chütuo. Süsie, uko Jubilee, Golden Jubilee thecie, October khrü nyiketuo süu süla dodzü sede bate. Mu süu sü ze di planning committee, mu committee kekreikecü pethoshü di merei sede ba. Derei keze di committeeko la chakelie, planning committeeko la chakelie süu, ler krotho nunu süu chütuolie mo balo. Thuo mese nu, u committee la cha, u mhathoko la cha shi ba we. Derei tsiedo süu sürei chülie mo ba zü la tsiedo süu rei sa chülie nyü ba. Mu süla süu sü bu reilie, sidi committee board kekreikecüko la chakecü sikecü chülietuo we. Pete la, Jubilee nu thepie pfükebako pete la, siro cie kehou lietho nu, committee board kekreikecü nu lietho chükeba süko sü pete la, Kepenuopfü die hauha phrüshü nyü ba. Mu sidi hau phrülie la liro, Jubilee Planning Committee süsie uko committee kekreikecü thepie pfükeba, süko sü vorkeba bu sie thalie di, uko la chalie ikecü chülietuo. Kepenuopfü die nu haikecü ngulie. Siro mhaphroko zowe kekreicü nyi, derei Ruopfüu we puo zo. Tsiu lietho rei kekreicü nyi, derei Niepuu we puo zo. Mu mhatho rei doniü nyi, derei süko nu mha peteko chüyakezhau we Ukepenuopfü zo. Derei kehoupuo bu rei se mevi relieketuo la, Ruopfüu we kekuo pie tsü phreshüwate. Süla a khrieko, meti tha zolie, rüdita hie. Niepuu mhatho nu sürhei di chü ba zolie. Niepuu la kemezhiekeshüko, kemethuo chütalie lhocü nie silieketa la. Hauha Kepenuopfü die. Mu hauha la nunu uko thepfu di, u nei di, u nou mvü di, Kepenuopfü mhaphro pie u tsükeshü süko se di, puoe puorhi kekreikreikecü nunu chakhrüpie u tsü di, u bu puo lietho chüliekevi, kehou bu puo mhatho pfü pfü petaliekevi. Siro uko Jubilee vorkezhü hauha la shierei Niepuu zhapu chüliekevi puo cha hiekecü khrüshüte. U nei u nou mvü di, hauha la u nei u nou mvü di keze Niepuu zhapu chükhe. Puotei ketsa la a theza pete phrü balie lhote. Committee, Jubilee Planning Committee mu committeeko kra bakezhü la, mu kehou committee boardko shierei sükemhie. Derei committeeko za phrüshütuo. Mu nieko tsiedo vorkebako sie thashü. Kitiekinunu keze kehou ba liro, nie rei, nie tsü nie ba nu, nie sa phrü ba, nie za kieshü liro, nie sa phrü bakecü süsü le di uko keze kecha nu, keze kemethalietuo we. Jubilee, uko Golden Jubilee celebration la, kerieu liro organizing, planning committee-u te, süsü kezhatho te, mu kemeyietho te, süko sü tsüphrüko vor ba liro, nieko pezie rei sie thashütuo me. Süsieu liro finance committee nu kebako, souvenir committee nu kebako, program committee nu kebako, food committee, accommodation committee, construction committee, publicity committee, decoration committee, workforce committee, water and fuel committee, gifts committee, transport committee, videography and documentation committee, medical committee, music committee, sound and light committee, mu design committee idi committee 17 uko Jubilee la pethopie ba, mu planning committee saliro committee 18. Nieko vorkebako pezie, nieko pezie rei sie thashütuo me. Jubilee tsüphrü krütako la chalie pereilietatuo. A kecha chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko bu tsiedo vor di nu n kerüsuoki nunu n rüsuo laliekevi puotei hau ngukelie la n pezieya. Puotei hauha ze di hieko lietho kekreikecü chükezhüko la shierei, thepie kepfüko la shierei, chakecü tei hauha rei ngu lakelie la n pezieya we. Hieko puotei hau nu UBC Golden Jubilee Celebration teicie 50 nyiu la dodzü mu merei kezhü peteko khapie n peleshüya we. No hieko ze vor di hieko bu puotei hauha rei tsolietuo zhü kecü la, siro hieko bu hau hieko mhodzütsa vorkezhü mhatho kemeyie hauha la nunu chü morokesuo, hie dodzü chülie morokesuo, ruopfü kitsa shierei, chü phou kitsa shierei, kehou bu, mialiu shierei, kikru bu shierei, keze dodzü chülie morokesuo nunu pie hieko tsü di hieko bu mharhü sede baketa la n pezieya. Hieko tsiedo keze di planning committee-u mu sub committee pete, finance committee shierei, souvenir committee shierei, program committee nu tsüphrüko, food committee nu tsüphrüko, accommodation committee nu tsüphrüko, construction committee nu, publicity committee, decoration committee, workforce committee nu tsüphrüko, water and fuel committee nu kebako, gift committee nu kebako, transport committee, videography and documentation committee, medical committee, music committee, sound and light committee mu design committee nu tsüphrü pete pie n mhodzü nu vorya we. Hieko hakoha bu, hieko ta ze di, hieko thenyi kemeyie hauha la dodzü chükecü nu hieko khruohiketuo, hieko uko kedashü. No uko khapie hieko tsüshü, mu hieko hakoha se di hakoha bu hieko krüta chü di, Jubilee tei hau nu Niepuu Jihova, hieko neiketuo la dodzü ba. Hieko tsiedo Niepuu Jihova uko mia puopuo kecü, convenerko tsüphrüko pete se vor di n mhodzü nu süshüya, khapie n dzie nu süshüya, khapie n peleshüya Niepuu Jihova. No thie mhaphro pie uko tsükeshü süko sü se di uko bu kehou la puotei kemeyie haikecü tei bu nu n zhapu chüliekevi, Niepuu no opportunity sü pie uko tsükeshü, süsü la kethezie pie n tsüya we. Sü ze di Niepuu Jihova uko mia puopuo kecü bu uko nei sie di Niepuu Jihova, khokelie kemhie, chükecü nu shierei, Niepuu uko nei di chüshülieketuo, n theja se di chüshülieketuo, kethepfu se di mha chüshülieketuo, no uko khruoshücie. Kesikele n kinu kevor chatha, n kinu kevor chatha, ruopfü mhasi süu pie se, kehoupuorei tsücie. Hieko mha kekra chü morosuo ba, hieko mha se morosuo ba, süki raka rei se morosuo ba, Niepuu Jihova, hieko themia rei se morosuo ba, hieko puoteiko bu rei vi ba di keze, thenyi hako ha nei morosuo ba, Niepuu Jihova, no hieko khruohishü, no hieko tsopfhüko nu, hieko khruohi bishücie di chaya we. Niepuu Jihova, puotei hako nu miapuorei bu kecie nyakecü, kemezhiekecü rei ze kesewa hie, hieko krüta hako ha miapuorei bu Niepuu Jihova, u kelhou nu ketsopfhü ze kesewa hiecie. Derei Niepuu Jihova, n zhapu chülie kevi tei pie u tsükeshü hauha ze di, no puoteiko rei chü kemeneshü, u kelhou nu shierei Niepuu Jihova, no mhachü perüpie u tsüshü di u bu n lie chükecü nu, n zhapu chükecü nu, u kevitho pie u nei sie di n lie chüshülieketuo la, no uko khruoshükelie chüliecie. Mu Niepuu pete ki rei, no n thuo n ruopfü pie Niepuu uko mia puopuo kecü kekuo chüshü. N ruopfü mhasi sü pie uko tsüshü. Kehoupuo bu shierei u mhatho kekreikecü chükecü nu, no kikecü puo nu hieko chatha ba shi. Puotei hauha ze di no hie kehou bu kimhie sashü morosuo ba shikecü nunyü kezhatho süsü se di n lie chüshülieketuo, mu kehou chathashülieketuo la, no uko khruohishücie. Hieko Niepuu Jihova hieko diebo ze di, thepu puoe, thepu kekreiu ki, n kezha, n ketsi kevi süko sü se pu sieketuo. Niepuu Jihova diebo süsü medzi di hieko bu thie, no chüpie hieko tsükeshü, no japie hieko tsükeshü süko sü se di, Niepuu la sierkezhü phou ki pushüketuo, mu Niepuu kekreimia ki n zhapu chüshüketuo, Niepuu no sünu hieko dojü chü phreshü, hieko khruohi phreshükelie chüliecie. Hieko bu Niepuu Jihova hieko nei di n theja se di n lie chü vocie di tsiedo Niepuu Jubilee nu thepie pfükeba hako ha pete tsiedo vorkelieko shierei, vorlie moketako shierei pete pie n peleshü di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Nieko balie rei vite. Uko kekreiu liro UBC nu committee mu board kekreikecü, süko süla chalietuo. Mu a ho, keze di mechü kecha chülie nyü ba uko la chakecü ki, u kehoue, kehou lietho nu krüta kevi khapie uko tsüshü di puotei pete nu uko bu liethoko chülie zhüya. Puotei kehouki puo puotei pete nu mia thekrie kehou lietho ministry kekreikecü pfü peta baya. Hieko full time staffko rübei zo mo. Derei committee mu board nu tsüphrü chükeba hakoha mha kekra nu kehou pie tupfü mu kehou mhatho süko sü ta zhüya. Mu süsüla Niepuu pezie thor baya we. Mhaphro kenyi krüta pie u kehou tsüshü di, u kehou bu mhapuo nu rei tsopfhü mo di, kehou thekie rorie mu Khrista zhapu chülie bayakecü hau la, lietho nu u chü kethepfu se mu u nou mvü di keze Niepuu zhapu chü baya. Uko kehou kimhie di taya shi süsü si ba, süla süko vacha la thalie lhote. Derei committee boardkoe term puo la lerlerya mu term puoe teicie se isiya mu tsie thepie pfükebako 2020 teicie 2020 nunu vor di tsie thie ketso 2022 ketso thepie pfü ba. Süla tsie thie committee mu board nu keba hakoha uko la teicie thelau tatuo. Voketa teicie nie peteko la rümo sekecü tei puo tsü uko süsü si ba mu ler di lietho nu shierei, mu thepie pfükebako nieko süsü si pevi se ba. Mha kekra nu uko bie kemerewaketa, chünyü kebako shierei chülie moketa, rübei kebako shierei chü tsolie moketa sikecü nyi ba. Derei sizo shierei, uko chü morosuothokecü süko sü chü vorlie we mu nie krüta khrükhro nu süsü chülie we kecü, süsü rei se zhapu chüshüya. Tsie thie teicie hauha uko la meyie se ba. Tsie committee nu bakecüko la teicie thelau keta süsü la rübei zo mo. Süsü rei zo we. Derei süsü la rübei zo mo di, teicie hauha tsilie liro uko thecie Jubilee teicieu tatuo. Mu süla Jubilee teicie vorkezhü süsü la rei, tsie thie u term tsiketuo committee board, hakoha tsüphrüko, uko mhatho, mu uko leadership sü meyie se ba. Teicie 2023 cie Jubilee teicieu nu, u kehoue kikecü thapuo nu sharelietuo shi, kikecü thapuo tsolietuo shi, süha, tsie thie uko chükeshü, mu uko krüta hakoha gei ba sete. Süla, süla di nu, michie morei u kereikecü chü morei vi, morei u ziedzü morei vi, süla u nou mehülie morosuonie, ikecü süsü pelewe. So, this should excite us. Uko nou mehülie morosuonie, u ziedzüketau monyü. Süla puotei vi shierei, vi vor shierei, mo shierei, Kepenuopfü bu jashü, japie u krüta hakoha tsüshü. Mu u krüta hakoha bu uko chathapie teicie hau nu kethepfu, courage, süsü se di, süsie u mharhü puo nei tuo di u focus bu rei metsü, mu u nei di Niepuu lie chüshü, mu u kehou chathashülieketuo la uko la chatuo. For courage, focus and joy. Süko sü. Mu sidi u kehou bu uko krüta khrükhro nunu, uko tuo vokezhüu nu, sü sakuokelie, Kepenuopfü mhakro puo chüpie u kehou nu süsünyü batuo zo. Tsie thie teicieu ba hu shierei, tsie thie teicie hau mha kekra nu uko la meyie ba. Mu süla uko krüta hakoha bu, Kepenuopfü mha kikecü kro puo nu uko ze tuo voshütuo ba shi. Mha kesu, cha kesu kro puo nu rei uko ze tuo voshütuo ba nhie. Uko krüta hakoha geinu, uko krüta hakoha bu uko chatha ze, cha kesu, mha kesu süko nu shierei, uko ze vokeshü. Mu sidi Kepenuopfü uko la kikecü puo dodzü se ba shi. Uko tsie si mo, derei Kepenuopfü teicie hau nu puo sie puo puo di, hie la pie uko pekiekeshü. Uko ze süko nu tuo voshüketuo süsü peleya. Uko krütako bu ready. Sünu uko chathashü, mu sidi Kepenuopfü mha kikecü puo uko la kese se ba shi. Süha ngu phrekelie puo theja sünu tuo phrekeliemia sikecü chükhe. Mu süla uko krütako la chatuo we. Hau shierei a thezako phrülie lhote, derei committeeko za phrüshü di uko vorkebako bu rei sie thalie mu kitiekinu kebako la rei sidi chakelie chülietuo we. Full time staffko, süsie deacon board nu tsüphrüko. Uko committee kekreikecüko liro development committee baya, property committee ba, mission committee, UBC compassion committee, Shalom Mission School Doyapur Managing Board, Purchase Committee, Sunday School kepethako, Music and Worship Committee, thepfuko keseko, thenuko keseko, khriesarko Lighthouse nu krütako, Mercy and Gift Committee, Ushering Committee, Traffic Committee, Flower Committee, Prayer Committee, Hospitality Committee, Aruka Ministry, Audio Visual and Lighting Committee, the Track Managing Board, UBC Herald Team, ABCC Council nu kevoko, KBCC Council nu voyakecüko, KBCC Executive tsüphrüko, süsie School of Biblical Foundation nu mezakeba krütako. Uko haidi committee kekreikecü, board kekreikecü, 28. Full timeko sa liro 28 baya. Mu süla themia kekra ler di u kehou lietho hau nu kekhruohi mu kehou ministry-u pfü peta baya we. Uko committee tsüphrüko bu sie thalie mu kekreiko ba di keze di mechü kecha chü di uko la chatuo. Süla nieko tsiedo vorkebako committee mu board tsüphrüko sie thashütuo me. Uko sidi pete keze di mechü kecha chütuo we. Haki kebako shierei, kitiekinu kebako shierei pete keze di, uko krüta hakoha la mu a se kezakeshü ca süko sü se chalie ke. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko teicie sede kezhü tei hauha ze di, Niepuu Jihova teicie kesa hau nu, no hieko la kikecü puo kese se ba shi hieko süko sü lepie, hieko nei, hieko nou mvükecü chüya. Lerei n kehou lietho nu shierei Niepuu Jihova, no Niepuu n theja hieko la kese se bakecü süsü peleya we. Krüta kevi pie hieko tsüshü di hieko bu thie, kehou bu krüta hakoha khrükhro nu Niepuu, n zhapu chü, n lietho chü zhüyakecü peteko la n thezieya we Niepuu. Hieko tsiedo thezako pu tsilie mo shierei Niepuu, hieko committee board kekreikecü nu tsüphrü chükeba mia thekrie hakoha Niepuu, no uko si ba we, hieko rei hieko thuo uko si ba we. Niepuu Jihova hieko tsiedo n theja mengu di, n kekuo mengu di Niepuu Jihova, n ki hieko mezhie meloya. Mu hieko krüta hakoha se vor di n mhodzü nu shüshü di, uko bu, n bu uko seshü, uko bu uko chathashü, n bu uko mhasi pie uko ketsu chüshü di, Niepuu Jihova, n kehou bu kikecü puo nu tuo morosuo ba shi, kimhie morosuo ba shi kecü nu Niepuu, hieko chathakeshü süsü menguya we. Tsie thie teicie hau nu Niepuu Jihova, hieko mia huomia la u term teicie kethelau tatuo mia krau la, Niepuu Jihova süsü la shierei, hieko bu hieko nei hieko nou mvü di n lie chüshücie. Siro Niepuu hieko Jubilee vorkezhü süsü la shierei, Niepuu Jihova, tsie thepie pfükeba hakoha, u leadership-u, u mhathou Niepuu Jihova, meyie se ba we Niepuu Jihova. N kehou phou pesie shükelie, n kehou chatha pie Niepuu Jihova, n cha kesuko nu, n mhatho kesuko nu Niepuu, ta ze süko nu vokeshü Niepuu, hieko thie Niepuu Jihova süsü menguya. Krüta hakoha bu Niepuu, thie Niepuu Jihova n kinu kevor mhasi, discernment, kevi kesuo si kho kekreilie kevi, mha kikecü puo n kinu shi, mha kikecü puo n kinu mo shi süsü rei, si kho kekrei di Niepuu Jihova, cha puotou kecüu nu, n medo nu Niepuu hieko chatha se, Niepuu, mha kesuko nu shierei hieko ze voshülieketuo la, no kikecü puo kese, hieko la kese se ba shi, theja süko sü Niepuu Jihova, pfhüpie, n kehou khruohishükeliemia chülieketuo la, no hieko khruoshücie. Krüta hakoha ze di Niepuu no n kehou chatha pie Niepuu Jihova, nha kepejo nu, dzü kemene ra Niepuu no hieko ze voshükelie chüliecie. Hieko krüta hakoha bu Niepuu Jihova, kirapuo nu nha kepejo ngulie vi ba shi, kirapuo nu dzüluo ngulie vi ba shi, u kelhou nu süsü metha di nu Niepuu Jihova, kehou chatha la pie, u kevo nu voshülieketuo, u experience-u nu, u kesiu nu Niepuu Jihova ze voshülieketuo, no Niepuu hieko krüta hakoha mia puopuo kecü seliecie. Hieko khakesa la pie Niepuu Jihova, n lordship, n krüta khrükhro, n kekuo khrükhro khalashüya we. Hieko khakesa la pie Niepuu Jihova, n lietho nu Niepuu hie khalashüya we. N Ruopfü bu Niepuu Jihova, hie chü kesa lashü, hie nie baketa ra, hie süsü baketa ra, hie cha mezhie baketa ra Niepuu, no sünunu hieko phou pesie lashü di, n kekuo kesa pie hieko tsüshü, thenu kemvü pie hieko tsüshü, kenei kesa mu nunyü kesa pie hieko tsüshü di, hieko bu tsie thie teicie hau nu Niepuu Jihova, n kehou chathashülieketuo la, no hieko khruoshücie di chaya we. Miapuorei bu Niepuu Jihova, chüphou kitsa kevi kekuo peleketa chü hie, themia mhasi mhale peleketa chü hie, Niepuu hieko bu süko pie kenuou chüwa, mu n mhasi n kekuo süsü merü, süsü rüsa, süsü mengu di Niepuu, süsü pfhükeliemia chü di, sünunu Niepuu, n kehou chathashülieketuo la, no Niepuu Jihova hieko kecha kelapie, hieko krüta hakoha gei sü phreshükelie chüliecie di chaya we. Mu Niepuu Jihova, no n thuo kethepfu pie hieko tsüshü, hieko bu Niepuu Jihova, hieko mharü metsümecie di, tsie thie teicie hau nu Niepuu Jihova, n kehou chathashükelie chülie, hieko kenei rei chü pekrashü di hieko bu Niepuu Jihova, n lie chü vocie. Mu Niepuu sidi, hie kehou bu kimhiekecü puo nu phichü salie morosuo ba shi. Kikecü puo nu Niepuu Jihova memia salie morosuo ba shi. Niepuu, süu nu hieko bu tuoshülieketuo la, no hieko khroshükelie chüliecie. O Niepuu, hieko bu n kehou chathapie, n kehou bu rükrimia shierkelie, Niepuu phichü sakuokelie, memia sakuokelie, Niepuu sikecü chü di, hieko bu n zhapu nu Niepuu tuo kehie sakeliemia chücie. Tsie thie n bu japie hieko tsüshü, hieko chathashü, hieko khruohishünu di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chasa we. Amen. Balalie vite, nieko pezie mu kehoupuorei puotei tsüko tsü se kecha nu kekhruohikeshü, kekhoyakeshü pete pezie, Niepuu bu japie pete tsüshükelie chü thienyü. Uko krütako Jubilee la shierei mu kehou nu committee tsüphrüko la shierei, board tsüphrüko la chakelie süsü ze di uko mhatho hauha ze di, uko tsiedo Khrista kehoue kikecü puo shi. Khrista kehoue kirapuo vo zhü shi, morei kikecü puo chüzhü morosuo shi. Khrista kehou nu no mu a kecü avu tha kikecü puo shi. Mu kehoue, where is it heading? Khrista kehou mu u kehou, mha sükoha kepu lakeshü tei kevi se puo nhie, mu puotou nhie. Teicieu nu, uko teicieu sede lakezhü süsü ze di, mha hauha kepukecü, süsü rei puotou nhie kecü le di tsiedo mha kro puo se kezashünyüya we. Kepenuopfü mhaphro pie kepelemia tsüshü, puo kehou tsüshü di, uko tsiedo uko krütako, huomia ngushüte, huomia vor tsolie mo derei krüta chükeba hakoha mhie di, mhaphro pie u tsüshü di u bu Khrista mo, Khrista kehou takecü, sikecü chüya. Süla sü meyie se, to be gifted to lead the body of Christ. Mu sü par di krüta za puo pfü di krüta chükecü rübei pu ba mo. Mia pete, kepelemia pete, mhapuo nu, uthuo u tha puo, mu mhapuo nu kekhie tuo puo bakecü, sikecü ba, uko süko sürei kepu zashünyü ba we. Süla, tsiedo, tsiekinu se kepukeshü süko nu, uko meho, mha kro puo mehoshüke. Efesa 4:1 nunu 16, Efesa 4:1 nunu 16 ketso meho di keze, Niepuu die nu mha kro puo mehoshütuo. A va puo phrüshütuo. Efesa 4. Khrista mo gei keze puo chükeba. Süla a Niepuu la kedie chüketuou, nieko bu kielieketa phikie sünu lhoukeshü kelhou lhoulie nu nie ki chaya. Nie rünuo mene mu sügei sühielie. Tsiu nie nou cha di kekhrieu se huoniehuo gei nie nou sükhrelie. Ruopfü nunu u pha kesa se balieyakezha keze keviu se keze puo chü balieketuo nie rhie chülie. Themo puo mu Ruopfü rei puo zo. Sütuoi nie kekieu rei kemerü puo rübei la nie kiekelie zo. Niepuu puo, kepele puo, dzülu kepfü rei puo, Ukepenuopfü puo, pete puo, pete puo, puo pete mho tsiu puo geinu mha pete par mu mha pete nu ketuou. Derei Khrista mhaphro medzükeshü die, süde ngukemezhie khashü u kehoupuorei tsüphrewate. Süla pupie kezhü, puo kerükrietho gei khoketa ki mia die kechü tezete. Puo mhaphroko pie puo themiako tsü. Siro pukecü, puo kerükrie gei khote, idi kepucau puoe kijü kerünuo nu rei tsü zo imo me. Puo kerünuo nu tsüwaketau Teiko mho rei khowata zo, sidi puo mha pete ketsu chülieketuo la. Puo mhaphro khapie huomia bu apostle chü, huomia bu siedzekesimia chü, huomia bu dieliekevi kepetha chü, huomia bu pastormia chü, mu kepethamia chü. Di kemesako kesepie lietho-u chülieketuo, mu Khrista mo chü se selieketuo la. Mu sizo tha di, u pete bu kepele mu Kepenuopfü Nuou silieketau nu rei keze puo chülie. Tsiu phichülieketamia chü tsie tsokecü Khrista phichü de phichülieketuo la zo. We nhicumia chü di u ketsi pesuoyakezhako kepetha die, mu themia thuo pfhükelie doko bu hepie lutsa hatsa vawayakezha dzürüpfhü mhie tuolie lhote. Derei kekhrie nu ketho-u pulie, di mha kehoupuo nu rei vi kechüpie puo tsüu Khrista kitsa va morosuote. Puo geinu themo puo gei zatho kekreikecü pete rei kekhiepfü ba. Tsiu themo peteu rei süu geinu kekuo ngulie di kekhie kerhü pfü. Sidi themou gei zatho puoe chükezhüu chüshükelie geinu, tsiu kekhrie nunu themo peteu memia sielie mu krolieya. Passage sü pemvü di, uko mhaca hakoha ketso mu kelakezhü sikecü chütuo we. Puo liro, what is the church all about? Kehou hauha kikecü puo la ga, kikecü puo chü morosuo ga. Uko mhaca hakoha liro kekhro lakecü, sikecü die mu sikecü kro puo ta die, derei kepushütuo we. Khrista kehou ikeshü ki uko Khrista mo pu baketa. Mu Khrista moe kie pekreikelie, the called out ones. Kie pekreikelie. Ekklesia ikecü die puo seya Greek nu. Mu kiekelie süsü liro summon chükeshü. Summon chükeshü. Mia puo bu mha puo, puo bu mha puo va chashüketuo, kekuo puoe, kekuomia puoe, kekreimia puo kiepie, puo bu vor di puo dze pukeshü. Kekie süha summon chükeshü, süha cau nunu kepelemia kielieketa. Mu summon chükeshü kekie sü ro, kekie kekrei ki puo kekuo nyikote, puo ca sükote, morosuoketa kecü uko süsü lelie vite. Mu süla Khrista kehou ikeshü ki Khrista kehoue kie kreilieketa. No mu a kecü kie kreilieketa krote. Uko Efesa leshü chapter 2 se tsüko tsü phrüsashü liro, Paul-e Efesa kehou nu kimhie di kepele krotho sedelie shi, mu kehou ikecü kimhie di par shikecü puoe süko vachakeshü ngulietuo. Kepele hakoha nhüwe keziu nu tuo isi. U sa phrükemo krou nu tuokecü, Kepenuopfü ze kepetse tuokecü, u kemerü kejümia chü tuokecü, Khrista ze keseliekemo ki. Derei Khrista sikelie, mu Jisu Khrista krus geinu puo zie pekrukeshü, süsü la nunu mha kekra rüdikecü süsü ngulie. Khrista pelekelie sü nunu, hakoe suokro puo ga Judamia, mu Juda kemomia kerei. Ukoe keze uthuo u kelhou krei khro di lhoutuokecümia. Society-u nu huoniehuo accept chü mo, huoniehuo lie mokecü, ikecü. Huoniehuo pese rürei vor kemeholie kenjükecü seyie chütuo. Derei Khrista geinu, mu Khrista krusu geinu, seyie hanie ha keze vor kengukelie. Süla Paul-e pu di pukecü, uko bu nhüwe uko sa phrükemo, Kepenuopfü ze kepetseketuo, sikecümia chütuo. Derei Khrista geinu uko ze vor Kepenuopfü penuoliete, step kerieu. Khrista pelekelie geinu uko ciewe not separated. Derei Khrista penuo vorlieketa süsü ngulie. Ca kenieu, Khrista krusu la nunu, mu ukoe Jisu pelekelie la nunu, Uko donu mhakikecü puo, uko donu chakha chü se tuo shi, barrier. Süko sü pete bie rhowa. Judamia mu Juda kemomia donu barrier kikecü puo tuo shi. Uko thuo uko donu kikecü puo pie se chakha chü tuo shi. Mha süko sü pie pete bie rhowa di uko bu keze keseliekevi. Süla Jisu Khrista kepenuolie puo kenieu liro uko bu kepenuoliekevi süsü chüshü. Süla uko tsiewe kekrei mote, Judamia mu Juda kemomia isi mote, Khrista geinu pete keze puo chülie. Themia kesa chülieketa. Mu ca seu liro kikecü puo, Khrista penuolie, huoniehuo penuolie, chakhako chüwa di. Mu sidi uko khapie se community kesa puo nu, krotho kesa puo nu shükeshü, mu krotho sü kikecü puo ga, kepele krotho sü pie Khrista kehou, Khrista mo isi die. Mu süla Khrista mo hauha, century kerieu nu shierei, kehou ikeshü ki, themia kekreikecü, u rhei kekreikecü, u background kekreikecü, u social status kekreikecü, pete ler di keze puo chükelie. Khrista mo nu kieprekeliemia, kekreilieketamia, pete ler Khrista mo nunu keze puo chülieketa, kekho kekie, kenyi kejü, kesiu sikemo sü ba sa moketa, sünu uko kielie. Khrista kehoue süe, uko si ba zo, derei sü le kesa lashükhe. Kidepuorei puo ca nyi, kidepuorei puo mare shi. Khrista la nunu, uko keze mo puo chülieketa. Khrista la nunu keze community kesa puo chülieketa, hauha Khrista kehoue. Mu süla puoe vor di, u cikin phrükeshü verse 17 nu, uko ngukelie. Puoe, a Niepuu la kedie chüketuou, nieko bu kielieketa phrikie sünu lhoukeshü kelhou lhoulie nu nieki chaya. Nieko ikecü suokro puo pu ba ga, chü kesalieketa community nu tsüphrü. Thie uko community hau ki rei süsü pu ba, nieko ikeshü ki. I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Site. Be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Verse 1 mu 2 nu. U bu haikecü zhorüli se di lhoulie nu kecü pie pete ki pukeshü. Khrista mo nu lerlie ketamiako pete bu süko hü di, süko chie di, uko bu rünuo, mene, sügie sühie, u nou cha, mu kekhrie se huoniehuo gei, nie nu sükhrie, huoniehuo gei thenu sükhrie di. Sidi keze, kekrotho nu kecü, sidi keze lhou nu kecü. Kehoue, ler di krotho nu, sikecü, chü bakecü mese we. Teicie kesa sedekezhü, tei hau ze di uko u kehou hauha, community sikecü puota kecü. Mu sikecü nu u kielieta kecü ca kerieu süsü le kesashükhe. Ca kenieu ro kikecü puo ga, uko bu hau ketsoshünyü. What should the church strive for? Kehou haue, kikecü puo huozhü morosuo ga, kikecü puo huozhü morosuo ga. Uko verse 3 nunu verse 6 ketso phrüshü liro, sü ca silie. Ruopfü nunu, u pha kesa se balieyakezha, kezekeviu se keze puo chü balieketuo nie rhie chülie. Themo puo, mu Ruopfüu rei puo zo. Sütuoi, nie kekieu rei kemerü puo rübei la nie kiekelie zo. Niepuu puo, kepele puo, dzülukepfü rei puo, Ukepenuopfü puo, pete puou, puo pete mho tsiu puo geinu mha pete par mu mha pete nu ketuou. Kehou bu kikecü puo huozhü morosuo ga. Uko dieca hayo ha rei meyie se. Kezekeviu se, Kezekeviu se keze puo chü balieketuo la nie rhie chülie. Thehie chükecü, u bu rhie chülie nu kecü English nu liro, make every effort. Make every effort kecü dieca süha. Mhapuo u kitsatie nu thehie chüshü morosuokecü. U kitsatie nu chütuo di chükecü, sikecü puo bate. Kehou bu sünu thehie chüshü morosuokecü, effort khashü morosuokecü, sü kikecü puo ga, to keep the unity of the Spirit. Kemesa Ruopfü, uko Ruopfü capital R, English nu rei Spirit capital S te die. Sü Kemesa Ruopfü bate. Kemesa Ruopfü keze puo chükecü. Süha bu puo chü balieketuo. Süsü bu si balieketuo la, nie rhie chüliecie. Süha cayie kezhatho. What should the church strive for? We must strive to keep the unity of the church. Unity keze puo chükecü, süha, kehoue sü create chü morosuo, sikecü nu pu ba mokecü uko süsü lelietuo. Kiüdi ga, unity of the Spirit we bate. Kepenuopfü sü create chüshüwate. Kepenuopfü sü kesepie khashüwate. Unity of the Spirit bate. Kehou bu sü maintain chülietuo. To keep that unity, strive chüliecie kecü pukeba. Süyo ha leshü rei vi nhie. Khrista kehou nu keze puo chükecü. Süla, UBC nu keze puo chükecü sü, Kepenuopfü sü chüpie bawate. Mu UBC nu kepelemiako bu, tsiedo, Kepenuopfü die nu pukebau liro, uko bu süsü unity keze puo chükecü süsü se balieketuo. Uko bu sünu, uko rhie chülie nu kecü pu bawe. Mu verse 4 nunu verse 6 ketso phrüshü liro, sü kikecü puo shi. Kepenuopfü puo chükecü sü chüpie bawaketa, kesepie bawaketa sü kikecü puo shi, uko sü ngulietuo. One body, mo puo. Puo, puo ikecü, uko va se die ngulie die. One body, one spirit, Kemesa Ruopfü, one hope, u siedze puo, one Lord, Niepuu rei puo, one faith, kepele rei puo, one baptism, dzülu kepfü rei puo, one God, Kepenuopfü rei puo. Uko hakoha va chalakecü, sikecü chülie lhote. Derei thie, Kepenuopfü haikecü, the unity of the Spirit. Mhaca haikecüko nunu, u kehou la, themo la, kese sepie bawate, dodzüpie bawate. Thie uko sü maintain chükecü, sü se balieketuo, Ketholeshü kinu pukecü kemhie, uko sünu thehie chüshüke. Khrista kehou we puo zo. Süla, there is only one body. Puo manifestations kekreilie vi, puo denomination kekreilie vi, derei Khrista kehou we puo zo. Kemesa Ruopfü rei puo zo. Uko kemerü, süsü rei puo zo, one and the same. Niepuu rei puo, sü Jisu Khrista zo, puoe chau, kethou mu, kerheiro ze. Kelalieketuo, cha kekrei ba mo, theza kekrei ba mo, idi uko mhakechü nu phrütie. Kepele rei puo, mu kepeleu kikecü puo ga, kepele süsü pie se, Jisu pele di, kelakelie ngulieyakecü kepeleu te. Ngukemezhie nunu, kelakelie ngukelieu pu bate. Mhatho kevi nunu kelakelie ngukelie. Morei kepele nunu, mu ngukemezhie nunu kelakelie ngulieyakecü rübei zo mo di, mha kekrei huo sa bayakecü puya liro sü mote. There's only one faith. Ngukemezhie nunu kelakelie rübei zo. Dzülu kepfü rei puo, mu sü nunu kikecü puo ga, dzülu kepfü nunu, uko ler di Khrista krotho nu, kepele krotho nu, puo chülieketa, tsüphrü puo chülieketa, the common rite of initiation. Dzülu kepfü süla meyie, süla dzülu kepfü rei puo zo, mu Kepenuopfü rei puo. Puo thuo mha pete se ba, mha pete kekha se ba, mha pete nu keba Kepenuopfü idi Paul-e va chachakeshü ngulie die. We must strive to maintain this unity. Mhaca kekrei puo, verse süko zü nu ngu lakelie puo liro, Puou, Nuou, mu Kemesa Ruopfü, süsü rei ngulie. One Spirit, Ruopfü puo, verse 4 nu. One Lord, Jisu Khrista pu bate, Nuou te sü, verse 5 nu. Mu one God, verse 6 nu, Kepenuopfü puo. Puou, Nuou, mu Kemesa Ruopfü. Süko sekoe keze puo die. Puo geinu, Triune Trinity-u nunu keze puo chükeba. Khrista moue sünunu keze puo chükeba. Paul-e mhaca hanie se par di, chükezi, thu kemetsüpie kehou chatha bakecü süsü ngulie. Uko süha maintain chüketuo. Ruopfü geinu keze puo chükecü, nu puo chükecü, süha bie keniewa mo, sü bie kediwa kemo, sü kediwa kemo, sü bie phrowa kemo, thehie chüke. Mu thehie chü morokesuoe to keep the unity of the Spirit. Uko sü leshüke. Ketsokecü seu ro kikecü pu ga. So where do we fit in? Kehou Khrista mo ikecü hau nu. Ruopfü thuo chüpie puo chüshüwaketa hau nu, no mu a kecü sü avu tha kirapuo ba ga. As leaders, as members. Uko tsiedo krütako la chalie. Hauha krütako la rübei zo mo, tsie puketa hau. Uko la pekuo nie. Derei thie kepelemia pete, Khrista mo nu keze puo chülieketa pete la rei we, no mu a, hau nu, n tha mu a tha kirapuo ba ga. Verse 7 nunu, verse 11 ketso phrüshü liro, uko süsü ca silietuo. Mu therie ki, but to each one of us grace has been given, isi die. Ngukemezhie sü pie pete tsüshüwaketa sü pu die. Mu sü kikecü pu ba ga. Pete tsüwaketa süha. Mha phropie pete tsükeshü, mha phropie pete tsüshüwaketa, kepelemia pete tsüshüwaketa süsü pu bate. Kepelemia pete Ruopfü mhaphro, spiritual gift, süha u ba phre. No Ruopfü n gei bata liro, Ruopfü süe mhaphro rei sa pie n tsüshüwate. Mu mhaphro sü kikecü puo la ga, mhaphro süsü se di n bu Khrista kehou chü se sieketuo la, mu sidi puo zhapu chüketuo la. No tsiedo, a mhaphro ba mo le a sü, idi le ba me, mo no rei mhaphro ba. No n thuo mhaphro si mo di a sü ba mo le, a sü kikecü puo chülietuo mu ikecü no n thuo sü lekeba zo. No kepelemia puo ta liro, no pelekelie nhie, Kepenuopfü puo Ruopfü pie n gei shüwate. Mu Ruopfü süsüe mhaphro pie u tsüshüya. Mu bu mhaphro süsü se di puo zhapu chüliekevi chüshüya. No mhaphro ba. Mhaphro puo rübei zo monyü, mhaphro kenie kese rei balie vi. Derei the point is, Kepenuopfü Ruopfü mhaphro pie n tsüshüwate we. Uko Romiako 12, Bible verse kro puo mhodzünu ba, süla nieko a ze di nieko Bible phalie. Romiako 12:4 nunu 8 nu phrüshütuo. A va chalie lote. Derei Ketholeshü Ruopfü mhaphro ikeshü ki, mhaphro haikecü kro puo bakecü, tsiedo kezeu Bible ha zolie di, Ketholeshü nu thupie keba mhaphro hako rei phrüshünyü ba we. Romiako 12:4 nunu 8. Kekreilamonyü, themo puo tuoi, u zatho kekra ba. Mu süko pete u mhatho kemhie phre mo. Sütuoi, we kekreikecü kekra shierei Khrista nunu mo puo zo. Themo sü kikecü mo puo pu bata, uko tsiedo kepukeba Khrista mo pu ba. Sidi mia puoe kekreiu ze kekhie phre. Dieca süko sü leshü vi. No n khikhi kebau ze kekhie ba. N sietsa kebau, n mhodzü za kebau ze kekhie, ba, uko pete si di kekhie pfü ba. No süsü ze kekhie phre. Siro ngukemezhieu nunu khakeshü u mhaphruo kekreikrei phre. Sü siedzekesi, mhaphruo puo te. Mhaphruo ro, ukepeleu de ki ze mhachülie. Lietho ro, süu se lietho chülie. Süu kepetha ro, sürei ruopfü mhaphruo puo te, teaching, süu se mia pethalie. Mia tahitarhokecü ro, mia tahitarhokecü, exhortation. Uko exhortation nu le kemezawaya. Laki puo exhortation nu puoteiu pie u tsüshü morosuo la u bu shierei ketarhokecü tei puo seshü. Thezau khashü morosuo bate. Die kepu teiu pie u tsü zolie kenjüte idi mharhüzhü de. Exhortation is a spiritual gift. Huomia u mhaphruo süsü ba tahitarhokecü. Tahitarhokecü ro se mia tahitarholie. Mha khakeshü ro giving, mephro mevoe di khashülie. Krütakecü ro sürei di chülie. Mia ngumezhiekecü, compassion ro, mercy ro, u nei sie di chülie. Romiako 12 nu, sikecü kro puo ngulie. Korinthiako kerieu 12 nu thalietuo me. Korinthiako kerieu 12, verse 4 nunu 11. Korinthiako kerieu 12, 4 nunu 11 mu 27, 28 phrüshütuo. Mu a hau kro puo phrüshüwate ciedo. Siro mhaphruoko zowe kekreikecü nyi, derei Ruopfüu we puo zo. Tsiu lietho rei kekreicü nyi, derei Niepuu we puo zo. Mu mhatho rei doni nyi, derei süko nu mha peteko chüyakezhau we Kepenuopfü zo. Derei kehoupuo bu rei se mevi relieketuo la, Ruopfüu we kekuo pie tsü phreshüwate. Verse 8. Sidi, Ruopfü süu geinu mhasi se huomia tsü, wisdom. Mu Ruopfü süu geinu mha kesikele die se huomia tsü. Siro Ruopfü süu geinu kepele se huomia tsü, mu Ruopfü süu geinu chü keshürhokelie kekuo se huomia tsü, healing, faith, knowledge, süko puate. Tsiu, verse 10, Ruopfü süu geinu u ngo mhatho chülieketuo, miracle, chülieketuo kekuo se huomia tsü. Siro, siedze die kepu mhaphruo se huomia tsü. Tsiu ruopfüko si kekreilie kevi se huomia tsü. Uko ciedo krütako la sü cha ba die. Ruopfüko si kekreilie kevi. The gift of discernment. Siro, pfhe kekrei pulie kevi. Tongues pu bate, se huomia tsü. Mu pfhe kekrei ca pulie kevi, the gift of interpretation, interpreting tongues. Pulie kevi se huomia tsü. Derei Ruopfü puo zokecü süu thuo puo kelemhie di keza kekrei pie mia tsü reshü di süko peteko bu mhachüya. Kepenuopfü Ruopfüe, no kikecü puo mhaphruo se morosuo shi, a kikecü puo mhaphruo se morosuo shi. The God apportions, isi ba nde. Kezashüyakecü. Süla mhaphruo pete kemhie mo. Mia pete mhaphruo puo ba phre morosuo, shierei mote mhaphruo kekrei kekrei phre Ruopfü thuo sü khashüya. Verse 27 mu 28 nu phrüshütuo me. Süla, niekoe Khrista mo zo, mu mia puopuo ha süu gei za puopuo phre zo. U za tho ba phre. Sidi Ukepenuopfü huomia bu kehou nu apostle chü rie. Kenieu huomia bu siedzekesiko chü. Seu huomia bu kepethamia chü. Süsie u ngo mhatho kechü, tsiu chü keshürhokecü mhaphruo, mia khruohikecü, morei krütakechü, morei pfhenei kepu khashü, pete apostle phre me, verse 28 ketso zotuo. Tsünu mhakro puo kepu lakeshü ngu lalie die, krütakechü, mhaphruo kekreikecü. Uko ciedo phrükeshü nu, Efesa 4:11 nunu 13, tsünu mhaphruo kro puo ngu lalie. Efesa 4:11. Mu mhaphro khapie huomia bu apostle chü, huomia bu siedzekesimia chü, huomia bu dieliekevi kepetha chü, huomia bu pastormia chü mu kepethamia chü, di kemesako kesepie lietho-u chülieketuo mu Khrista mo chü se sielieketuo la. Apostle, prophet, pastor, teaching, evangelist, süko sü pete pu bate mu thelau. Pitor kerieu, 9, Pitor kerieu. Pitor kerieu 4:9 nunu 11. Pitor kerieu 4:9 nunu 11. Panya para mo di huoniehuo pesolie, hospitality. Kehoupuorei u mhaphro ngukelieu se di, mhaphro nieuko khashüyakezha Ukepenuopfü lietho kevimia chü di huoniehuo lie chülie. Die puyakezhau bu Kepenuopfü die tou puyakezha nu pulie. Mia khruohikezhamia bu rei Ukepenuopfü thuo khashüyakezha kekuo se lietho chülie. Sidi mha kehoupuo nu rei, Jisu Khrista geinu Ukepenuopfü zayie chüliecie, zayie mu kekuo telhe kechachie puo vie zo. Mhaphro kekreikro puorei ngu lalie. So where do I fit in? Where do you fit in? Kepenuopfü n bu Khrista kehou nu le kekhrielieketuo la. Mu sünunu n bu mia ze kekhrie kerü di, kepele kekreimia ze kepero di. Mu kepero kebako chü kethepfu, Khrista mo chü se sielieketuo la, mhaphro haikecü pie pete tsüshü. Mhaphro kekreikecü pie pete tsüshü. Mu mhaphro süko sü se di we fit into this body of Christ. Sünunu, we huoniehuo se morosuokecü, themou nu zatho kekrei phre, mu süko sü pete se morosuokecü thakie Paul-e se tsü pukeshü, süko puoca nei seliete. Süla miapuorei tsü mo, miapuorei za mo. Miapuorei se morei vite. Morei mhaphro sü za, mhaphro sü tsü, sü ba mote. Kekreilamonyü uko pete kekhrie kerhei phre bakecü la. Mu huoniehuo se morosuokecü la. Mu zatho pete sa morosuokecü la. Themou bu tsilieketuo. Mu memialieketuo, themou chü se sielieketuo. Süla, where do I fit in? Oh, I fit so well. I fit so well in this body of Christ. Uko sidi u thuo ngulie tsü mese nhie. Kekreilamonyü Kepenuopfü a mhaphro hau pie a tsüshüwate. A bu mia khrieliekevi, mia ngumezhiekecü, mhasi die puliekevi, mia tahi tarholiekevi, kechükenyü chükeshü rholiekevi, siedze die, kesi die puliekevi, u ngo mhatho chüliekevi, kejü ketsopfümia khruohiliekevi, mephro mia voikecü, mia pesokecü, mia pethakecü. O, a mhaphro sü ba, süla, I fit in so well. U thuo u le pezü, u thuo u le petsü kecü süha Kepenuopfü kinu mo. And it is not humility. Ukoe thenu rünuo mene, kethera morosuo ikecü kele süsü se di, u thuo u ne u bie petsü kie, Tenyimia bau shierei. U thuo u bie petsü kie, u thuo we a sü, a sü ikecü di, u thuo bie pie lu nu kiewaya. Sü Kepenuopfü kinu me mo, Kepenuopfü kinu mo. Kepenuopfü puo rhiu nunu n chüshü. Mu puo mhi ki liro no puo mare, kidepuorei puo mare. Kepenuopfü mhodzü. Puo rhiu pie n gei shüshü di puo n se puo mare, of great value. Mu süsü la puoe krus gei n la siashü. Sü si ba zo. Derei hatie, u thuo le petsü la pie se, u thuo bie pezü pie mia bu u sa phrü motuo kezhü. U thuo rei sidi u le petsü ke, Kepenuopfü kinu motuo zo. Kepenuopfü kinu motuo zo. N mhaphro pie n tsükeshü. N kelalie. Puo n kelalie. N siedze puo pie n tsüshü. Mu kelhou kesau pie n tsükeshü, n bu se kemiako kemelhakecü süla me, motto, uko sü si ba. Derei kelhou se di puo zhapu chüketuo la nunu, puo sikecü nu, n kieliete die, n kie pie community kesa hau nu süshüliete die, themo hau nu süshüliete die. Süla, o themo hau nu, a tsünu kekhe ba, a part ro tsüte, a meseu ro tsüte, a tsü chülie vi. Uko sü kele süsü se di, Niepuu zhapu chükhe. Krütamia shierei, tsüphrümia shierei, ukoe sidi, krütamia kro puo bu, uko chatha keda pekreipie, uko chatha di tsiedo, uko la chakelie kemhie, kehoue sidi ta zhüyate. Mu kekrüta hakoha pete, uthuo mhaphro ba phre. U mhaphro u medzi di nu, kehoue u kedapie committee puo nu shükeshü, board puo nu shükeshü. Mhaphro si tsi di nu chüshü mo nhie di krütakoe, a puo mhaphro tsü baya le, tsü nguya le, süla committee tsü nu ro ba ro vituo le, idi n kedapie committee board nu shüpie ba. Sünunu rei no n gift, n spiritual gift, n ruopfü mhaphro kikecü puo shi, sü confirm chükelie mese nhie, n gift shi tuo mo ba liro, no thie committee kikecü puo nu be shi, board kikecü puo nu be shi, n ruopfü mhaphro süsü ze kekhe ba, süsü ze kekhe ba. Mu kehoue mhaphro süsü ngu di, n bu committee sünu krüta tsüphrü chü bawe. N nei sie di kehou chathashücie. N nei sie di n mhaphro kemhie, n mhaphro ze kerhekecü, sikecümia ngu ba liro, sümia rei hüpie, no kikecü puo nu zhapu, Niepuu zhapu chülie vi ba shi, sünu puo zhapu, mia hüpie zhapu rei chüshücie. Mu thelau ketsokecüu, where is the church heading then? Mhaphro hakoha se, Kepenuopfü uko bu haikecü nu thehie chülie. Uko kepekreipie uko bu sidi keze puo chükecü nu thehie chülie. Mhaphro pie uko tsüshü di uko bu sünu keze puo zhapu chükecü, sikecü pie uko tsüshü. So, sie liro, ukoe kirapuo vozhü ga? Where is the church heading then? Verse 12 nu verse 16 ketso phrüshü liro, uko süsü ngulietuo. A phro mota di, tsayieko pu satatuo. Kikecü puo ga, kehoue kikecü puo chüzhü morosuo ga, kitsatie vozhü morosuo ga, we must be preparing God's people for service. Efesa 4 nu thukeshüko liro krüta hako pu bate. Apostlemiako, siedzekesimiako, pastormia, kepethamia, evangelistmia, süko sü pu bate. Derei mu süko sü bu kehou, kepelemiako bu memialieketuo la, uko chü se sielieketuo la isi die. Kehoue sünu ta zhü mese. Kehou mhatho pete, ministry pete, it must prepare God's people for service. Mha kevi chükecüu nu, we u tsüphrümiako dodzü chüpie u tsükecüu nu u khruohishü morosuo. Ca kekreiu kikecü puo ga, to build up the body of Christ, themou chü se sielieketuo la, kikecü puo la, towards maturity. Phichükelie, memiakelie, sikecü chüketuo la. Verse 13 nu, until it reaches unity in faith and knowledge of Jesus Christ, isi die. Memiakecüu nu, kimhie di phichü morosuo ga, kepele nu, mu Khrista sikecüu nu, memiakeliemia chülieketuo la. Verse 14 nu, kikecü puo pu, memiakecüu, kepele kitsa, kepele kitsa. Mha puo bu, u hepie lutsa hatsa vawa mo. Teikhrie bu vor di u sükenie, morei u hepie lutsa hatsa vakecü, sikecü chüwa molieketuo la. Diekepumia, krütamia, preachers, craftiness and deceitful schemes. Süko sünunu talieketuo la. Süko sü therielieketuo la. Mu sü si di nu, mha süko sü bu u sükeniewa molieketuo la. Sünu phichü zhü morosuokecü. Kimhiekecü puo sa ga, to become more like Jesus. Memiakecü, kehoue sütsa va, sütsa tie vo zhü mese, we must be heading towards that. To become more like Jesus. Verse 13 nu süla, attaining the full measure of Christ. Isi die. Khrista phichü tsolieketuo la. Khrista mhielieketuo la, in other words. Khrista mhielieketuo la. Verse 15 nu, grow up by speaking the truth in love. Süsü rei Khrista mhiekecü zatie memiakecüu nu. Truth and love, kekhrie mu ketho süsü se di, sü pie u die chü di. Greek original phrase liro, truthing in love, site. Truthing in love. Khriekecüu nu, ketho mu kekhrie sünie bu keze, u die sü diepuko nu, u khruohi di, we huoniehuo chü se siekecü, sikecü tsa, we must be heading towards that. U kehoue süla mha hako hanu vi sa morosuokecü, mu vi tuokecü süsü le di keze kekrotho zhüya. Kepenuopfü dieu bu u chatha, Kepenuopfü dieu bu u chü, u tu mu u chatha di nu, we puo die hako chü ze, chü mu, ze zhü morosuokecü, uko kepu shierei kepu baya. Mu süsüla, u kehou bu metsü sako, uko purpose puo nei di keze mhicie. U mhodzütsa, hazatie, haidi, to head towards this. Uko mhicie puorei se di uko chatha chü baya di. Uko vision nu peta zhütuo. To be a vibrant missional church that loves God, loves His word, and loves His people. Uko va keze phrüla zhüke, uko vision statement hau ha si phre ba derei. To be a vibrant missional church that loves God, loves His word, and loves His people. Die, it's a very big statement. Vision is supposed to be like this, right? To be a vibrant missional church. Süsü mha kekrate. Mission kitsa mu rhei keba kehou puo chüketuo, uko mhicie süsüte. Kepenuopfü khrie mu kimhie di sü chüta. Puo kerüsuo nu, puo ki chakecü nu, puo lie chükecü nu, uko cikinu pushüte, memiakecü tsa, puo mhie miemiekecü. To love God, to love His word, puo dieu khriekecü kehou. Süla Ukepenuopfü die hauha mecothote. Mhaca se bakecü nu, love His word is in the middle. Puo tuthor. Sünunu we Kepenuopfü si salieya. Puo dieu nunu Kepenuopfü rüsuokecü za shierei vi sakolietuo. We Kepenuopfü dieu khriekecü kehou puo chütuo. Mu puo themia khriekecü. Kepele krotho hau nu, kerietho. Uko thuo uko donu kekhriekecü, sikecü kehou puo chü morosuo. Derei sidi, uko thuo uko donu kekhrie di khawakecü pu ba me, mo Kepenuopfü chükeshü themia pete khriekecü. Süla Kepenuopfü themiako, themia pete khriekecü süsüla uko mha kevi chükecü. Kejü ketsopfhümia khruohikecü. Dieliekeviu pie mia ki pukecü mha pete ler sünu bate. Uko lietho, uko kehou mhatho, mhaca se hakoha. Loving God, loving His word, loving His people. Uko hako nunu, kehoue kikecü tsatie ta zhü morosuo shi, where should we be heading? Uko vision hauha se uko chatha chü di, uko sütsa va zhü zo morosuo we. Teicie sedekezhü teiu nu, uko vision hauha lekesa lakeshü, meho lakeshü, sikecü tei kevi se puo nie. Pemorilie rüse, to be a vibrant missional church that loves God, loves His word, and loves His people. Haikecü kehou puo chünyü ba we. Kepenuopfü bu süla cithie, uko keze kekrotho, puo zhapu chü di keze kikru, kepele kikru puo chü di lhou vokecü hau nu. Community krotho kikru hau donu, haikecü nu puo zayie chülie thienyü. Kepenuopfü n se nyü ba, a se nyü ba. Uko Kepenuopfü u se nyü bakecü süsü si di, puo mhaphro pie u tsükeshü süsü se di uko Khrista kehou themo hauha chü se sie khe. Themo hauha bu sürholie khe. Themo hauha bu memiakelie chü khe. Kepenuopfü puo cha kekreikecü, mu opportunity puotei kekreikecü nu, puo cha kekreikecü mha kekra se vor di u mhodzü nu süshüya. Süla, lietho n ki nu vorkecü ki, n meseu nu vorkecü ki, opportunity ki vorkecü ki, süsü petawa hie, mu Niepuu zhapu tei chüliekevi, puotei kevi süsü se di, no n kevitho-u pie Niepuu zhapu chüshükelie chüliecie. Puo geinu, themo puo gei zatho kekreikecü pete rei kekhepfü ba. Tsiu themo peteu rei sü geinu kekuo ngulie di kekhe kerhüpfü ba. Sidi themo gei zatho puoe chükezhüu chüshükelie geinu, tsiu kekhrie nunu themo peteu memia sielie mu krolieya. Kepenuopfü bu japie puo die kepukeshü mu kerünyü pete puo gei süshükelie chülie thenyü. Uko thelau nu pete keze sie thalie di tsali hauha chütuo we. Hau pie uko zhapu, uko phrakeshü zhapu puo chütuo we. Tsali khu 418, 418. No Jisu lie chü zo vo tsolie. Uko pete sie thalietuo me. Kekhrie Niepuu, süsü hieko zhapu we. Hieko bu puo thela ketso n lie chü zo thalieketuo, no hieko khroshülie. Mhaphro kekreikecü pie hieko tsüshü di, Hieko bu süko sü se di n zhapu chüliekevi, n mo, Khrista mo, n kehou chü se sieliekevi, huoniehuo khruohi, huoniehuo chü kethepfu liekevi, no sikecü chüliekevi mhaphro pie hieko tsüshüwe. Süla Niepuu hieko keze di, tsiedo hieko krütako la chakelie süu tsü ze di, hieko thuo hieko khapie Niepuu Jihova n tsü rei shüya. Mu n bu hieko rei seshücie kecü se di chayawe. No hieko kiepie n penuolie, hieko kie ze vor n ki shülie, hieko bu keze Niepuu Jihova n mo ho geinu kekrotho di kikru puo chülie Niepuu. Sidi haidi n zhapu chüliekevi, n mhatho kezha, n mhatho kezivi hauha la n pezieya. Süla Niepuu hieko bu huoniehuo la n thezieliecie. Hieko bu n kehou hau la rei n thezieliecie. Mu hieko bu cithie Niepuu Jihova, keze kekrotho di n zhapu chükecü, keze n lietho chükecü peteko nu, haki shierei, chazou shierei Niepuu, n lie chüliekevi cha khrüpie hieko tsüsashü. Mu hie kehou hauha bu, n kehou hauha bu, memia kezhü kehou puo chücie. No jashüketuo pele di Niepuu, hieko neiya, mu hieko sünu tsiedo hieko khakesa la pie n tsüshüte we. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze balie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie, mu puo nuneu pie nie tsükelieu chücie. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.